Viens t'asseoir, petit, laisse-moi te raconter une histoire, une vraie, pas celle qu'on invente pour dormir. C'est une histoire que mon père m'a dite, et que son père lui avait dite avant lui. Écoute bien, le tambour du silence. Il y a longtemps, dans un village reculé entouré de collines rouges et de vieux baobabs, vivait un jeune garçon qu'on appelait Kalo. Kalo n'était pas comme les autres enfants. Il ne parlait jamais, pas un mot, pas un cri, rien. Les anciens disaient que le silence habitait son ventre comme un lion dort dans une grotte. Mais, Kalo écoutait. Oh oui, il écoutait tout. Les feuilles qui tombent, les fourmis qui marchent, les secrets que les adultes pensaient chuchoter, rien ne lui échappait. Un jour, un vieux tambour sacré disparut. Celui du chef. Un tambour qui battait depuis des générations pour appeler la pluie, chasser les mauvais esprits et bénir les récoltes. Le village entier paniqua. Et bien sûr, comme Kalo ne parlait pas, certains commencèrent à dire: c'est lui, ce garçon-là, il est trop silencieux. Il cache quelque chose. On voulait le chasser. Mais cette nuit-là, une chose étrange se passa. Une pluie fine tomba, et Kalo s'en alla seul dans la forêt interdite. Les anciens tremblaient, personne n'entrait là sans en ressortir fou ou blessé. Au matin, on le vit revenir, avec le tambour sur son dos. Mais ce n'était pas tout. Derrière lui marchait un grand esprit. Un être couvert de poussière dorée, aux yeux comme des braies. L'esprit parla, et le village entier l'entendit. Ce garçon ne parle pas avec sa bouche, il parle avec son âme. C'est lui qui m'a écouté. C'est lui qui m'a compris. Depuis ce jour, Kalo n'eut plus jamais besoin de mots. Il devint chef, pas par la force, mais par le silence. Et même les rois venaient l'écouter ne rien dire. Alors retiens ça, petit. Parfois, ce qui parle peut entendre le plus grand des secrets. Et le silence est un tambour plus puissant que le bruit. Tu comprends.